Merhaba, Marmara Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünden 2006 yılında mezun oldum. Bölümün bana kattıkları sayesinde Belçika'da Erasmus bursu kazanarak master'ımı ve doktoramı tamamladım. Şu anda Leuven Üniversitesi'nde Proses ve Çevre Teknolojileri bölümünde inovasyon müdürü olarak çalışmaktayım. Marmara Üniversitesi'nin yeri kariyerimde çok önemli. O yüzden tüm gençlere Marmara Üniversitesi'ni tercih etmelerini yürekten tavsiye ediyorum.